Dwa gorole i żaba. No i bezmać sum i szporobliwe gorole. A jak szporobliwe? Styknie posłuchać. Idą se roz dwa gorole na torg do nowego targu. Jeden idzie skalić swoja krowa, a ten drugi można jakoś ich się kalimba nowo lajsnąć. Tąpią tak, deptają, a że oros ten, który chciał się jako krowa lajsnąć, pyta się tego drugiego. Jędrek, a nie skalałbyś ty mnie ta twoja krowa teroski? To by my nie musieli tak daleko pendalować, nie musieliby się klektać dalszy. Wiesz, Genek, nie mogę ci sam na ceście i skolić, bo co torg to torg. Roz do roka trzeba tam się przykludzić i tam ino możemy coś ich utarżyć. No ale kiedy tak pomaluśku se depcą, Klara Soroski wyżyblinduje i Teroski ten, co to ta krowa chciał skalić, szpasownie się pyta tego drugiego. Ty, a widzisz ty tam we tej przykopie ta żaba, co ty tam skoczy? A no widzę, i co? A no, kiedy ją łapniesz i beczkosz, to jo ci ta krowa dom. Dom ci ta krowa, ale bez tej mojej kety. No, ten drugi fuk do przykopy zdybał ta rapituza i chociaż go dziebko ociepało, osiewło tak i na żyganiem się zebrało, łyknął ci ją, no społknął w kości ta żaba. A idą dalszy, jeden trzymał krowa za ogon, drugi mojno ta swoja keta, no i ten, co ta żaba łyknął, żol mu się zrobiło tego kamrata, od którego ta krowa była, no i rodo ku niemu. Kiedy ty te roski łykniesz, ta srokszo żaba, kiego tam uzaj skoce, to jo ci dom ta krowa we kości narząd. No i co ten borok miał robić? Fasnął ci tego chrostoka, ta chrostawo żaba, łyknął ją, no i zebrał ta swoja krowa narząd. Tak ci się dokulwitali do tego nowego targu, ten co chciał kupić, kupił się krowa na ostatku, tak by tak od tego co szał na torg, ta swoja krowa skalić. Ten już co chciałem skalić, skalują temu, co po ta krowa na torg szał i do kupy ze ketu. Idą się te roski obadwa nazą do dom, mierznie im się jak 100 pierunów i tym pierwszy godą. Koknij se, no, ty chciał kupić nową krowa, ja chciał swoja krowa skalić, prawda? A no prawda. No to rzeknij ty mi ino, a po jakiego pierona by tak entlich łoba te rapituzy, te żaby weczkali? A wszystko się rozłaziło pieniądze. Jeden chce skalić za porabetków, inszy zaś medykuje, co na tym skaleniu będzie za Rothschilda robił i nie poradza sam ino ujrzeć cweku, co by się sam taki znot, któremu by się chciało chcieć. Oj, z pnioków.